Bonjour, tenez-vous fiers, coma d'abituda. Soi a l'escota de Ràdio Libre en Perigòrd, donc un còp de mai, un còp de mielhs. Alors, donc, quauques informacions per nos debonar ensemble. Veiquí, alors, donc, sabetz que Ràdio Libre en Perigòrd fasèm de las emissions tota la setmana, des emissions occitanas, practicament, donc, qu'ei bon, quò vòu dire que i a una presença occitana vertadièra dins nòstre ranvèrs de Periguers, mai que mai, e donc podèm dire que quò ne'n vau mai que mai la pena. E donc, per nos tornar rencontrar, mai que mai, qu'ei pro de nos tornar veire, donc, a la ràdio, que se tròba, donc, sur lo terren de fotbòl Les Parauds, au dessús dau licèu agricòla a Periguers, e, com de segur, podètz venir nos portar de las informacions e tot çò qu'avètz enveja, donc, coma d'un biais de dire, ambe nosautres. Veiquí, alors, las emissions de nòstra ràdio se debanen, donc, per l'occitan, lo dimars a 11 oras, le mardi a 11 oras, donc, e lo dimenge a 6 oras e demi, le dimanche a 6 heures et demie. Alors, en mai de quò, nòstre amic Estève Clerc, qu'es professor d'occitan, professor d'occitan a Sent Cere dins l'Òlt, donc, nos envòia de las emissions tot lo dimècres a 3 oras e lo divendres a 4 oras. Alors, fasèm de mai, donc, de la Minuta d'Òc, donc, que passèm lo dissabte e lo dimenge, la dimenjada, donc, qu'ei per far una bona escota de las informacions localas, actualas, d'un biais de l'occitan. Veiquí, alors, per quò. De mai, nòstre talhièr occitan au Perigòrd, donc, que fan de la serada occitana a la Maison Occitana que se tròba 21 rue Béranger a Periguers, dins la Calandreta, donc dins l'école bilingue occitan-français. E un còp per mes, lo primièr dijòus dau mes, fasèm donc serada, una serada a 8 oras e demi que dura una ora, una ora e demia, e après minjam lo gatèu, passam un bon moment ensemble. I a totjorn entre una diasena e una vintena de personas, podèm vos dire qu'es plan simpatic. Alors, avèm fach, donc, per le debut de l'annada, una serada au mes de genièr, nòstra amiga Anne Charriras, que nos a parlat de la medecina en Perigòrd. Lo primièr de febrièr, qu'èra Patrick Chalmel que nos a presentat son darnièr libre, Memòria de raiç e promòs de frucha, e lo 7 de març, qu'èra Patrick Salinié, lo cantaire de Peiraguda, que nos a presentat son libre, n'a fach d'autres, d'ailleurs, plan interessants, lo libre La Nuèch de la Mandragòra, La Nuit de la Mandragore, de novèlas fantasticas dau Perigòrd, donc, illustradas per Francis Pralong. Lo 11 d'abriu, Cécile Chadeuil, le 11 avril, Cécile Chadeuil nos presentarà son libre de poesia Mina de plomb, mina de res, un recueilh de poèmas paregut en 2022, e que serà plan simpatic. Cécile Chadeuil, en mai de quò, es professor d'occitan a Tolosa e dins son ranvèrs, e a una bona gestion de la lenga, coma son pair Michèu, que tot lo monde coneis, que nos fai dau cors, eu, lo dimècres après-miègjorn, a 2 oras e demia, au licèu Bertran de Born a Periguers. Lo 2 dau mes de mai, Patrick Ratineau, alors, li Ratinets, donc, membre de l'Union Occitana Camille Chabaneau, Patrick Ratineau nos explicarà las activitats occitanas dau Nontronés e nos vendrà sus quatre instruments de musica, perque juga de quatre instruments en mème temps, e nos farà l'imitacion de tots los ausèus, coma a l'abitude de far. Patrick Ratineau, qu'es vertadièrament un personatge plan simpatic, que trabalha plan d'ailleurs, coma Jaumet Bosetti, que nos aviá presentat son conte Limosin, donc au mes de novembre. Enfin, au mes de junh, lo 6 de junh, Estève Roux, lo filh de Jean Roux, que nos a quitats i a 3, 4 ans dejà, nos farà lo secret de son trabalh d'escritura en lenga nòstra, e donc Estève Roux, qu'ei chercheur au CNRS a Bordèu e qu'ei lo responsable de l'IEO Aquitània e de l'IEO de Bordèu. Voilà, quò-quí qu'ei per nòstras animacions la mai importanta actualament. Alòrs, en seguida de quò, i a, ben segur, la preparacion de la Felibrejada. 5, 6, 7 dau mes de belier, enfin, de julhet, desencusatz-me, hein, dau mes de julhet, i aurà efectivament, d'abòrd lo divendres, los jòunes qu'an estudiants d'occitan dins la Dordonha, li son 1000, 1200, que presentaràn l'après-mieijorn, donc, tot çò qu'an fach, aprengut coma chançon, coma conta, etcetèra. E quò-quí lo divendres, lo dissabte que serà lo festenau de tots los contaires, cantaires d'Occitània que van venir, donc, a Periguers, lèu lo de Nadau, Peraguda, te'n passi, lo melhor, e lo dimenge, segur, la granda fèsta tradicionala dau Bornat dau Perigòrd, i aurà una messa en occitan, ben segur, e i aurà après lo festenau de tota la, dau grope folcloric, dont i aurà particularament lo grope que nos ven, donc, de Vermont a Perigòrd, donc, lo bolet de Vermont, que nos an parlat d'abòrd. E i aurà, donc, tot quò que vai far que porrem passar d'un bon moment tots ensems, mas i aurà tanben una scèna onte i aurà tot lo grope modèrne que venen, benlèu du Bartàs, los de Nadau e d'autres enter, per chabar per una granda serada de fèsta, de festenau, de dança, etcetèra. Coma d'abitude, tot quò qu'ei a Tocant, Sent Abre, donc 5, 6 e 7 dau mes de julhet, Tocant, la vila de nòstre ami, rapelem, donc, de nòstres amis, donc, que nos an quitats, Surpas e los autres, dont Michel Debay particularament, e Jean Roux, e tanben, dont lo grope l'Abelha de Brageirac, que an trabalhat, avián trabalhat tots ensemble per crear la Calandreta ensemble, la premiera escòla bilingua occitan-francés, dont, en 99, e après i a agut la Calandreta de Brageirac e la de Sarlat. Voilà, quò-quí que dins lo long de, fau defendre efectivament la lenga e la cultura de nòstra racina per portar aus autres quauqua ren e per defendre la lenga latina, per se drubir la lenga, disem, lo país lo mai en portugués, donc, la dubertura vers lo portugués, l'espanhòu, l'italien, lo romain, etcetèra. La reina de la Felibrejada, e ben, qu'ei una amija, qu'ei la filha, donc, de nòstra amija Lapòrta, donc, que nos a, que sa filha, Chloé, que vai nos parlar, e que parla finament l'occitan, e que farà la grand festenau de la Felibrejada aquesta annada, donc tots ensemble, a ne pas mancar. Alòrs, quauques informacions d'autras de mai, nòstre ami Jean-Claude Dugros, que fai los articles dins la Dordonha Libra, tot lo primièr dijòus, tot lo dijòus dau mes, a ne pas mancar, donc, dau mes, e tanben tota la setmana, veiquí Jean-Claude Dugros, donc, que nos parlarà de noms de familha, particularament lo nom de familha Joffre, Gauthier, etcetèra. Voilà, Comba de Puy-Gauthier que vesèm, la familha Joffre e Gauthier. Voilà, donc, i a possibilitat de veire, donc, veire tot aquò, tots ensemble, mai que mai. Rapelem que, bien segur, lo carnaval, nosautres, quò serà lo 24 de març, e n'i a d'autres carnavals occitans que se debanen dins lo departament, enquèra un pauc pertot. Fau li anar au carnaval, que la tradicion fa ren de carnaval la fèsta nacionala. Nosautres, quò serà Place Mauroy a Periguers, tota l'après-mieijorn e la serada sur le quai a Periguers. Voilà. E Jean-Claude Dugros enquèra que nos a la racina Walde, Wald, en référence du vieux haut-allemand, que vòu dire gouverner, per exemple. Voilà, Jean-Claude Dugros, ne pas esitar, tot lo dijòus de chaptar la Dordonha Libra per legir çò que fai nòstre ami Jean-Claude Dugros. Veiquí, adiu, chatz Raimond. La Minute d'Òc.